ในการมาทำรางวัลในครั้งนั้นข้าพเจ้าก็ได้เงินไปจำนวนหนึ่งในเงินจำนวนนั้นข้าพเจ้าก็ได้ไปแบ่งปันซื้อเครื่องกรองน้ำพนักงานเพราะว่าโรงเรียนของเรายังพอมีเครื่องกรองน้ำได้ซื้อเครื่องกรองน้ำแล้วก็ซื้อกระตุกใส่น้ำท่านใส่โจกให้โรงเรียนแล้วยังได้นำใส่ในจำนวนนั้นเปลี่ยนหลังคาเอาไปเห็นหลังคาบนนักเรียนล้างมือถูกแค่แล้วใบนี้พวกเราก็ได้เปลี่ยนหลังคาโรงเรียนจำนวนหนึ่งเนาะโดยมีแบ่งนะคะอันสำคัญที่สุดข้าพเจ้าก็อยากได้แบ่งเงินรางวัลที่ข้าพเจ้าได้ไปเป็นของขวัญให้ในครูผู้หนึ่ง50 ล้านสำหรับในครูของโรงเรียนเราเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ข้าพเจ้าในปีใหม่ปี2018เนาะเพราะว่าการเฮ็ดเบียร์ในโมเมนต์เฮาสิคนเดียวต้องขึ้นกับทีมงานทุกคนและอีกหนึ่งโรงเรียนของข้าพเจ้าการมีผู้เพียงตะเกียบคนก็เลยว่าบีบแบ่งให้ข้าพเจ้าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนอกจากนั้นนอกโรงเรียนของพวกเรายังได้ถือเป็นบททดลองของหลักสูตรที่ว่าใหม่คือคณิตศาสตร์เป็นโครงการของใจกล้าประเทศลาวได้ทำการช่วยเหลือหลายที่สุดการเขียนหลักสูตรนี้หาว่าสำเร็จห้องคนหนึ่งชั้นคนหนึ่งโรงเรียนของพวกเราก็ถือเป็นตัวแทนให้ไปครับคือด้านที่เห็นในมุมเนาะจะมีทางรัฐมนตรีนะคะหัวหน้าโครงการใจกล้าอันที่2มาแล้วเป็นเขียนหลักสูตรภาษาลาวประเทศลาวได้กำลังปรับปรุงหลักสูตรชั้นประถมเมื่อทุกวิชาสำหรับข้าพเจ้าถือไปปรับปรุงหรือว่าไปเขียนหลักสูตรภาษาลาวชั้นป .1 แต่เดี๋ยวนี้พยายามที่จะเข้าป .3 ก่อนมานี่ก็ได้ป .3 แล้วอยู่ในการเขียนหลักสูตรของชั้นประถมนี้เป็นการช่วยเหลือของพี่ครัวจากประเทศออสเตรเลียจะเลือกเอาครูของแต่ละโรงเรียนหรือว่าแต่ละบอนจากกลุ่มสร้างครูได้จากกระทรวงวัฒนธรรมได้ข้าพเจ้าอีกคนหนึ่งที่ว่าเข้ามาเขียนช่วยกันเนาะเพื่อนก็ได้เลือกเอาโรงเรียนของพวกเขานี่เป็นบอนที่ว่ามอบพับตำราเรียนในครั้งนี้เนาะก็จะเห็นเสื้อสีส้มอันนี้เป็นทูตออสเตรเลียจะมีทูตอเมริกาทูตยุโรปแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงศึกษาเข้าไปร่วมนำเป็นอย่างเพื่อนจะเลือกเอาเขาเพื่อนบอกว่าโรงเรียนของเขาเพื่อนได้เป็นโรงเรียนน้อยแต่เพื่อนก็ต้องการใช้จ่ายเงินให้หลายถ้าโรงเรียนเขาได้เสียจะกี่ก็คือเห็นทานเห็นเนาะทัศนียภาพแบบธรรมศาสตร์เนาะคณะกรรมการของเขาก็ได้เห็นมาแล้วเพื่อนก็เลยเลือกเอาโรงเรียนของพวกเขาเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าน่าภาคภูมิใจและอีกอย่างนึงเขาก็ในนามว่าครูที่ว่าได้รับรางวัลเป็นการเสื้อสูทเกียรติของเขาและในนั้นเพื่อนก็ได้ซื้อมาทั่วประเทศลาว18 แขนซื้อเอาหัวหน้าห้องการแผนกศึกษาธิการแต่ละแขนมาเข้าร่วมนนอกจากที่ข้าพเจ้าหลังจากที่ว่าหับรางวัลเลยเห็นเบี้ยหลายๆอย่างเลยยังได้เข้าร่วมโครงการไปรายงานเบี้ยที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือการมาหับรางวัลการสะสมผลงานต่างๆนำโครงการซิเมลสำหรับประเทศลาวที่เห็นในรูปเนาะแล้วก็เข้าร่วมประชุมหลายๆครั้งและมีครั้งหนึ่งที่มีจากประเทศฟิลิปปินส์เพื่อนไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานักเรียนและการร่วมมือกับชุมชนแล้วก็เข้าร่วมเรียนงานกับกระทรวงศึกษาธิการในการวางข้อตกลงระเบียบของการศึกษาต่างๆและในนี้ก็มีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ไปขอแลกเปลี่ยนบทเรียนนะเพื่อนก็อยากเชิญเขาไปเป็นวิทยากรให้ในการว่าถึงการศึกษาเด็กน้อยในบ้านเขาแต่ว่าเขาก็ยังไม่ทันมีโอกาสไปเพราะว่ามันก็ว่างเลยเดี๋ยวนี้มีแต่มีนักกับเรียนก็และอันสำคัญที่สุดหลังจากที่พวกเขาได้ว่าหลังจากที่เขาได้มารับรางวัลแล้วก็ได้ไปเผยแพร่เว็บงานให้โครงการ SPNet อันนี้เป็นโครงการห้องมือระบางชาติความเข้าใจระบางชาติที่ประเทศลาวจะมี5 แขกแต่จัดเป็นหลวงพระบางมีแขกเข้าร่วม105 คนตัวนี้เริ่มจากอันนี้ข้าพเจ้าก็ได้เอาผลงานที่ว่าขึ้นมารับรางวัลขึ้นให้เบิ่งแล้วก็ได้บอกว่าจะจัดไหนเพราะว่าโครงการนี้เขาจะมีรางวัลหลายที่สุดได้เขาจะบ่ฮู้ว่าจะเอาในใดจะสะสมผลงานเข้าไปเอาแต่ละขั้นในใดผลงานเนี่ยตัวโครงการตัวนี้รางวัลจะถึง$50,000ได้เขาเจ้ายังมีความสามารถอะไรก็เลยซื้อเขาเป็นวิทยากรเขาก็ได้แนะนำให้หมดยานคือในภาพที่เห็นเนาะและอีกต่อไปแม่ได้ไปเผยแพร่ในงานตัวนี้ในการเรียนการสอนแล้วก็
การสะสมผลงานทับตำแหน่งครูนี่แหละให้แก้แข่งกันเนาะเมื่อกี้ตัวนี้ก็น่าสนใจมีเจ้าเมืองของเมืองยินเหิบเชิญมาเพิ่นบอกว่าเมื่อไหร่50 คนในกองประชุมข้าพเจ้าก็เปิดประตูเข้าไปติดปึ๊บคือว่า50 คนมาหลายเนี่ยตอนแรกว่า85คือเพราะว่ามันเกินที่ว่าเพื่อนรายงานไปให้เฮาแล้วอีกทีนี้เขาเก็บเอกสารไปโอ้โหเนาะก็เลยว่าสู้มันเป็นอย่างเพราะว่า80 คนหรือว่า85ก็สามารถวางได้เนาะเพราะว่าเราการเรื่องการให้บทเรียนมันก็มีปัญหาแล้วก็ได้ไปฝึกครูให้เมืองสังทองหมายความว่าเป็นเมืองที่อยู่เขตนอกของนครหลวงเวียงจันทร์ฝึกในการเรียนการสอนและก็การสะสมผลงานต่างๆและในเสื้อสีหัวหันจะเป็นภาคเอกชนที่ว่าเขาจะซื้อให้ไปฝึกอบรมในการสอนคณิตศาสตร์นะคะสอนภาษาลาวให้แก่ครูพระเจ้าอันนึงที่ว่าเป็นเรื่องงานที่ใหญ่ที่กระทรวงศึกษาได้โยนมาให้เราเลยเนาะคือเอาครูดีเด่นของประเทศลาวจะคัดเลือกมาปีหนึ่งแขวงหนึ่งคนและในนี้เพื่อนได้เอาไปเรียนของพวกเขาให้ไปเบิ้งวัดข้าพเจ้าก็มี PowerPoint ขึ้นให้ว่าแต่ละเรียนการสอนใดๆแต่ละห้องคือบางทีนี่เขาได้เบิ้งวิดีโอไปเลยเนาะว่านักเรียนแต่ละห้องจะหลายแต่พวกเขาก็พยายามสู้สนแล้วก็ฝึกครูเขาตลอดแล้วก็เป็นแบบอย่างให้นักเรียนอื่นตลอดเพื่อนเอาไปปี 2011 หลังจากรับรางวัลแล้วเอาไป2 ครั้งเพราะว่าภาคเหนือเพื่อนจะเอาลงไปทัศนาภาคใต้จะขึ้นภาคเหนือและปี 2019 เมื่อกี้นี่ใหม่ๆก็เอาไปอีกคือท่านอาจารย์บอกคำมาเมื่อวานนี้เพื่อนก็ดูกระทรวงศึกษาเพื่อนก็บอกว่าปีนี้จะเอาไปอีกและนอกจากที่ว่าหับครูดีเด่นทั่วประเทศ4 ครั้งแล้วยังได้หับจากโครงการโลตัสเวอร์ของเกาหลีเนาะแล้วก็เมืองคำมาจากแข่งสิงหวงมาจากแข่งหัวพันเขาหับแข่งนี้ตลอดแต่ว่าเวลาหับเขาจะมาเบิ่งผลงานของเขาว่าเขาได้ดีอย่างไรเด่นอยู่ในนั้นมันจะมีเป็นแฟ้มเอกสารเนาะคือเบื้องขวาสุดท้ายเนาะเขาจะมาถามกันว่าเฮ็ดอย่างใดได้อย่างเขาก็เอาให้เขาเจ้าเบิ่งแล้วจากนั้นแต่ละห้องนักเรียนนั่นน่ะกับครูเขาก็ให้เขาเจ้าเข้าเบิ่งแลกเปลี่ยนเรียนถอดมาเรียนกันเอาคะแนนนักเรียนเฮ็ดได้ใดสอนนักเรียนเฮ็ดได้ใดเอานักเรียนไปจัดการเนี่ยเขาก็ได้แนะนำเจ้าหน้าที่เนาะรายสำคัญในการสอนของพวกเราข้าพเจ้าได้มีอาสาสมัครคนหนึ่งที่ว่าเราเคยเป็นนักเรียนเก่งโรงเรียนเขาผู้ชายเสื้อสีหัวนั้นจะเป็นรองรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาและการพัฒนากรมสามัญของประเทศลาวเราจะมาสอนแต่หูเข้าใจเนาะภาษาไทยแต่หูบาดหูแล้วก็สอนฟอนภาษาอังกฤษเราซื้อเท้าเราซื้อเราจะเก่งข้าพเจ้าพยายามดึงเอาอาสาสมัครที่เป็นนักเรียนเก่าของตัวเองมาช่วยเรามาสอนฟอนให้กับเวลาไปแข่งในเมืองก็ได้ที่1 3สอนแต้มฮูก็ได้รางวัลโตโยต้าได้ที่1 4 เทื่อนักเรียนเราปีผ่านมาเมื่อกี้ได้ที่1รุ่น7 ปีแล้วก็ได้ที่2รุ่น10 ปีส่งฮูไปต่อประเทศญี่ปุ่นผลยังว่าออกมาเนาะแล้วเราเองก็เคยได้ที่2 อันดับโลกเดี๋ยวนี้เราก็ยังช่วยโรงเรียนของพวกเราอยู่และโรงเรียนของพวกเขาก็ยังประกาศเป็นโรงเรียนปลอดสิ่งเสพติดนักกีฬาอย่างพวกเขาก็ยังได้ถือว่าการศึกษาอยู่บ้านเราเมืองลาวอันนี้จะมีอยู่5 มาตรฐานเนาะคุณสมบัติศึกษาปัญญาศึกษาการศึกษาศิลปะศึกษาแรงงานศึกษาการเรียนการสอนในประเทศลาวให้ครบ5 อย่างแต่ครูคนเดียวสอนถ้าเป็นประถมจะบ่มีเป็นครูเนาะก็ถือว่าครูทุกคนต้องเก่งเดี๋ยวนี้เพิ่นเอาภาษาอังกฤษเข้าชั้นม.3ฉะนั้นครูทุกคนก็ต้องได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษเพื่อมาสอนนักเรียนตัวเองให้ได้และข้าพเจ้าเองเนาะก็ได้เขียนหลักสูตรช่วยกระทรวงเพิ่นก็ได้มีการย่อคือยูพาบุพอยย่อในการเขียนข้าพเจ้าไปเขียนหลักสูตรช่วยกระทรวงศึกษาปี1989จนถึงปัจจุบันได้ช่วยในภาษาลาวและการเปลี่ยนมือภาษาลาวกันเพื่อนี้เป็นเพื่อนที่4แล้วผ่านมาข้าพเจ้าเราเป็นช่วยเหลือการเขียนคณิตศาสตร์ป.1 ป.5วิชาใดที่ว่าคุณพอแล้วไม่ถูกดึงเข้าไปใส่เลยข้าพเจ้าถือว่าเป็นตัวเลือกเลยนะถ้าหากว่าวิชาคณิตศาสตร์
มีคนอาจารย์ผู้วิไลไปคณิตศาสตร์ภาษาลาวขาดคนอาจารย์ผู้วิไลต้องดึงมาภาษาลาวเพราะว่าข้าพเจ้าเห็นได้ทั้งสองอย่างเดี๋ยวนี้คณิตศาสตร์นั้นเป็นเพื่อกล้าข้าพเจ้าใจกล้าของประเทศญี่ปุ่นข้าพเจ้าก็วางมือตัวนั้นมาช่วยภาษาลาวกับกลุ่มเดี๋ยวนี้ภาษาลาวนี่เห็นอยู่สองอย่างอันที่หนึ่งเลยเป็นภาษาลาวทั่วไปสอนทั่วประเทศอันที่สองเลยเป็น L2L หมายถึงว่าภาษาลาวสอนสำหรับชนเผ่าที่เบาๆภาษาลาวก็เป็นการยุ่งยากให้อยู่เพราะว่ากับคือเมืองนี้ต้องได้เป็นประเมินข้าเจ้าและในนี้เราก็เป็นเกียรติที่สุดคือเราได้รับแขกจากกลุ่มประเทศอาเซียน10 ประเทศอันนี้บ่แม่นรับแขกให้กระทรวงศึกษาแต่รับแขกให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตัวนี้เพื่อนเอากลุ่มอาเซียนมาเพราะว่าเป็นอย่างเพื่อนจะเอาไปย้อนว่าเขาเคยได้รับโรงเรียนนิเวศสีเขียวระดับอาเซียนมันก็เลยว่าเอาอาจารย์วิไลหักให้เด็กตรงไหนหักเนาะมีการแลกเปลี่ยนตัวอย่างกันในการพวกฝุ่นแย่ขี้เหี้ยต่างๆการรักษาสิ่งแวดล้อมและอีกอันนึงสำคัญเนาะข้าพเจ้าได้รับประกันไปนะมิตรภาพลาวไทยเพื่อนก็เลยเสนอว่าอยากไปเรียนเรื่องการแย่ขี้เหี้ยเนาะข้าพเจ้าก็อยากไปเพื่อนก็ให้ถือมาอีกอย่างนี้เนาะได้ไปเรียนลุงอรุณที่มีหลายคนรู้จักเขาเรียนลุงอรุณเนาะเป็นเรียนที่ดังแล้วก็สะอาดดีข้าพเจ้าเข้าไประบบนิเวศเพิ่นดีหลายเนาะเอาครูเขามาเรียนมาทั่วประเทศแล้วก็ได้ลงเห็นจริงเลยในการไปแยกขี้เนี่ยในการแยกอาหารต่างๆฉะนั้นเขาก็นำเอาเรียนตัวนี้ไปนำใส่ในเพลงของเขาเลยอันสำคัญที่สุดก็ที่ข้าพเจ้าเห็นใหม่ๆในวันที่1 เดือนวันที่1 หาวันที่5 เดือนเป็ดคือได้ขอทุนจากกองทุนพระราชทานให้นำพาครูมาจากหลายภาคส่วนจะมีโรงเรียนสร้างครูกระทรวงศึกษาและโรงเรียนของข้าพเจ้าเองและกระทรวงวัฒนธรรมนึงเนาะมาแลกเปลี่ยนบทเรียนก็คือมาเรียนรู้เอาการเรียนการสอนเนาะเพิ่นก็ได้จัดให้บอกว่าไม่ต้องไปไกลจ้ะอยู่ไกลๆก็ได้แต่ว่าขอให้เข้าใจภาษากันเพิ่นก็ให้ไปเบิ่งงานอยู่ขอนแก่นเขต1โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นเนาะในนี้ก็มีวิทยากรอีกคนนึงที่มาได้ช่วยเหลือเขาอาจารย์ที่ขึ้นอาจารย์เนาะเพิ่นได้เป็นวิทยากรเชื่อฟังก็เพิ่นได้โชคดีเนาะอยู่ในโครงการเดียวกันก็เลยมาเจอกันขอบใจอาจารย์หลายๆที่ว่าให้บทเรียนหลายเนาะก็ถือว่าภูมิใจที่สุดที่ว่าเอาครูมาครั้งนี้15 คนได้ทุกคนตั้งใจเรียนเอาใจใส่เนาะพอเวลาเบรกเขาก็ไม่ยอมออกเพราะว่าเรื่องการจัดการเรียนการสอนเรื่องการเห็นก่อนครูเขามักเพราะครูลาวนี่ถือว่าอย่างโบเก่งเรื่องการสร้างอุปกรณ์แล้วก็สร้างเกมต่างๆที่ว่าให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนน้ำเขาเจ้าก็เลยว่าสนใจตั้งใจเรียนก็นอกจากนี้เรื่องการเขียนภาษาลาวแล้วมันยังมี L2L คือข้าพเจ้าวางเด็กสุภาพอันนี้ก็เป็นการไปฝึกอบรมให้ครูสมเภาอยู่ซีเขตก็มีอยู่พงศาลีสารวัตรคำม้วนบริคำไซตัวนี้แม่นเข้าไปฝึกครูให้กระทรวงศึกษาเลยข้าพเจ้าทางอำนวยการโรงเรียนกลับมาเรียนโรงเรียนสอนเด็กน้อยในยามเวลาครูขาดอันสำคัญก็เขียนกลุ่มให้กระทรวงก็เป็นวิทยากรให้กระทรวงศึกษาสุดท้ายก็จะมีเท่านั้นอาจารย์เนาะความคิดต่อไปในอันคนข้างหน้าก็คือว่าจะเฮ็ดแยกงานตัวนี้ให้สุดความสามารถคือท่านดร.ถึงสิริวาวข้าพเจ้าภูมิใจหลายแมนผู้ที่ได้รับรางวัลตัวนี้แมนผู้ทรงต่อของครูให้สังคมเนาะให้ครูทุกคนแล้วก็ให้ลูกให้หลานพัฒนาวิญญาณของตนเองหรือว่าคนในศาสตร์คือพวกท่านต้องพัฒนาประเทศของพวกท่านคือข้าพเจ้าก็ต้องเอาไปพัฒนาประเทศเราแต่ยังมีอีกต่อไปว่าที่ได้มาขอความช่วยเหลืออาจจะเป็นแถวอีสานเขานี่แหละข้าพเจ้าอยากไปเนาะก็ได้ลงพื้นที่อยากเอาครูมาเบิ่งการสอน L2L แบบสอนภาษาให้ชนเผ่านี่แหละเขาจะเห็นวิธีแหละก็ได้ปรึกษาเลยว่าที่ก็อาจจะได้รบกวนทางเหนือหรือจากขันหินหน้าจะสิฟ้าเล่นนี่เลยถ้าไปขอความช่วยเหลือนะเนาะก็สิมีเท่านั้นอาจารย์เนาะขอบใจหลาย So for the next one, we moving on to the story of us as well, but we moving to the middle of Pacific Island to the Philippines, and we have Dr. Jesus Insilada, who
is the teacher who advocates for culture-based education to serve his fellow indigenous people. And the story cannot be told by me. So let's hear from Dr. Insilada. And most of all, a teacher. My big role to teach, to touch, and to mold the lives of the younger generation. So Igtaman means someone has so much to share. And it's always a reminder for me to be resourceful and to give the best that I can in the name of quality education. For you to have a geographical idea of where I come from, I'm from the Philippines, and Philippines is subdivided into 3 groups of islands. You can see the yellow star, and that is the Panay Island. At your right, we have the enlarged map of the island, and I am from the municipality of Calinog, the central part of the Panay Island, and the neighboring town, Lambunao, is where I render my services as secondary school principal, and at the same time handling subjects. Specifically, creative writing, creative nonfiction, and other subjects related to literature and creative writing. This is my community, as you can see, and as you look at me, I wear the traditional hand embroidery. We are known for that. Our most favorite color is red, and for us, red is something that is regal, something that is brave, something that is special. So we call ourselves the Panay Bukidnon, and the direct translation of that is mountain people. Because according to history, we used to be the lowlanders or lowland people, but because of colonization, we ran up to the mountains, and that is why we're able to preserve our very unique culture. I received the Princess Mahachakri Award in 2017, and after which I became more inspired and motivated to do and continue my work. And I'm very thankful for the opportunity. I would like to acknowledge the PMCA Foundation with Her Majesty Princess Mahachakri. I'm very happy when the chairman visited our school during the graduation and closing ceremonies with Dr. Tenseri, and I would like also to mention a good friend and a Filipino in the audience. We have Ma'am Annalisa Serrano, and also all the recipients of the Princess Mahachakri Award. The next slide shows the photo when Dr. Crisanapong and his team came to our school and became the inspirational speaker, the graduation speaker, addressing more or less 200 graduates and completers, and the rest composed 1,300 students of Caningwan National High School from grades 7 to 12. As what I've mentioned, I advocate culture-based and inclusive education because of my context. First and foremost, I am a proud indigenous person. Second, I am a teacher. And the next slide shows that I have a very humble beginning. As you can see, the photos only tell us how humble my beginning is. I'm the 6th child out of 9 siblings, born to farmer parents with no land to till. The first professional in the family, because my older siblings were not able to finish degrees. They had to stop right after high school due to poverty. But since I am the Igtaman of the village, so much is put on my shoulder. They saw much potential in me, so they said that I should get a degree, I should finish, and it was a challenge. It is a challenge for me to get a degree and become someone. Next.
Along the way, along my journey, I have come to realize that this is my pyramid of personal advocacy. I really acknowledge my God-given talents and use these talents to advance my advocacy on culture-based education, at the same time inclusive education. First and foremost, I am an IP, that is why I advocate culture-based teaching. Second, I have the talent in creative writing, so I use the talent to write pieces and to write content to be used in my classes. And third, I am a researcher also, and I make use research results to make decisions in my classroom. To elaborate about culture-based and inclusive education, it is simply an initiative to apply or to integrate aspects of culture, whether it is in pedagogy or in content, so that teaching and other experiences becomes relevant, all-encompassing, and responsive to real-world needs and issues. Using our context as Panay Bukidnon, or as indigenous people in my area, we see to it that learning is functional, learning is readily applicable to the realities and the daily life of our learners. So that is the context behind culture-based and inclusive education. It is inclusive because we try to cater not only indigenous students but also non-indigenous students. Next, this model shows that scarcity should always lead to creativity. In English or in Latin, we have the saying that goes, necessity is the mother of invention. I have heard a lot of teachers complain about lack of books, maybe not in the context of well-industrialized and developed countries, but in my context, the Philippines, and with the context in my area, teachers would often complain about lack of books to use, references, no internet connectivity, no visual aids to use, lack of resources. And I have come to realize, and it's always my advice to them, that the challenge is really on how to become resourceful, how to make use of what is available, and that is how it is illustrated in that representation. Scarcity should always lead to creativity, because necessity is the mother of invention. To continue, I have come up with this visual aids, teaching aids, and materials out of scarcity. I continued my advocacy in culture-based and inclusive education from my previous school to my present school. And as you can see, I have devised teaching methods, devices that I could use to my students. These devices should be very familiar to my students so that when they manipulate, when they translate knowledge to realities, it could be very relatable, it could be very relevant. And as a writer, I have been submitting my works to magazines and other publications, and I make use of this as a content in my lessons. As you can see, these are samples of my short stories. I usually write, or I often write in my native language. We call my native languages Kinaraya and Hiligaynon, and it is also a part of my advocacy, the language being the significant part of one's culture. Okay, the next slide shows how we utilize my outputs, my creative outputs in my class. And from time to time, I get motivated, I get affirmed with what I do in creative writing when I receive awards. And I would like to tell you that this 2017, I'm the lucky to get the National Commission for Culture and the Arts Award for Hiligaynon novel. So I have written a novel entitled Panubok, translated in English as
the indigenous person, the native, and it talks about our predicaments, our struggles, as well as our triumphs as indigenous people, considering that the big or the mega dam will be constructed in our area, and we're talking here about the displacement, how people could be affected with the mega dam. But we are in the process of negotiating with the government, on how should the people be protected. Next, of course, I have transferred to a new school, and it's a challenge for me to train teachers with this program, with this advocacy, how to give technical assistance, how to help them prepare their culture-based lessons, and how to deliver this in their classes. So I have trained and assisted. I have asked the help of experts, especially leading anthropologists like Dr. Marcos. And the best that I can do is to share also the learning that I have about culture-based teaching and pedagogy. As to community engagements, I would like to emphasize that though my talk is centered on community engagements, but it is also more on classroom innovations, curriculum development, and pedagogical development. As to programs and activities that I have initiated, I am right now into filmmaking because I do recognize the importance of integrating ICT also, the integration of social media and film, on how to attract the attention of the millennials, our students, and we need to change our mindset as to how we see indigenous peoples. They are not the backwards anymore. They are already exposed to modern technology. So in my area, we need to attract learners. So we make use of ICT in our teaching, and one of this is music films. Next, okay, I have initiated film festivals in my area. Another. I am also invited to talk about opportunities after the PMCA award. Okay, next. Okay, so awards came after the PMCA award, including the Global Teacher Prize as one of the top 10 teachers, best teachers of the world, given by the London Foundation, Varkey Foundation. Next, okay, to also share my knowledge about culture-based teaching and my experiences. Next, I have also conducted creative writing workshops, not only to students but to teachers. Next, one significant activity we have initiated, I have led, is the soil painting, mud painting. We made use of the different hues of soil in our area, and we actually had our first exhibit, which was featured on national TV and national newspaper. Another, okay, another. Okay, and also students become, because of this program, students become confident, they become empowered, they become outgoing as to sharing our culture and heritage. Translating awards and recognitions into opportunities is very important. Awards are there, but what is more important is the motivation and the inspiration we get from these awards. This is also a platform for us to share our stories and inspire others. And also, more important is to create networks like this one. We create networks with the different teachers in different countries and thought leaders. We learn to collaborate and gain support. At the same time, we become more committed to touch more lives, especially the needy ones. Next. And because of these awards, because of this journey, I have come to realize that I need to go back to the core of what I'm doing this. And I am reminded of the words of Alicia P. Magos, leading anthropologist in my place. We envision a truly culture-based and inclusive education that highlights and values the role of cultural heritage towards national identity and nation building.
And according to Mang Baoy Caballero, one of the elders in my area, this is very significant. It's talking of the initiatives of the program of the advocacy and culture. Because our culture that was once taken for granted is now being revived. And to end, I have told you that I am into filmmaking, and I'm very happy to share with you the MTV of the first ever Sweden Film Festival, which I have initiated. And this is the MTV I have directed. I as the director and also the composer of the song. Would you like to have that for the last 5 minutes? The MTV. So here it is, the MTV to end my show. With English translation, though it is in local language. Sawadika. We are big family of PMCA. Wherever we are going to 11 countries, we are family. That is mean that if we sing in Thailand, it's the same we sing in Indonesia or Myanmar or Timor-Leste. Therefore, I have 4 words for you before I start my presentation. And I use the pencil who lived by the Director General today. This is the pencil I use. Can you read this for me, everyone? Okay. Oh, Timor. I am not singer, but we try to sing. Can we just sing together? Oh, Timor. Can we sing together? Oh, Timor. Once more. Oh, Timor. Okay, thank you. This is the song. My presentation this moment will be very different with my other friends of 10 countries. My presentation will be very rough, as my country, my road is rough. Dr. Krisanapon, he knows better, and Dr. Tinsiri and Dr. Menjalat, they know better of my road. So my presentation also very rough as my road to Baguia. So I am Leopoldina. I come from Timor-Leste. Timor-Leste is a new country located between Australia and Indonesia. To Australia only take 1 hour to get there, and to Indonesia 1.5 hour to get to Bali. And Baguia is a sub-district of Timor-Leste, where I come from. Baguia is in remote area and very rural area. This is the Baguia town, and it is freeway, no traffic light. Where you go to Baguia, you can go anywhere. And in Baguia, there is 34 schools together. And this is one of the schools, San Joseph School, where I teach. And also I take responsibilities for. And apart of teaching, I take responsibilities for 9 schools in Baguia. And this is the activities of teaching at 1 school filial. Apart of teaching, I also provide extra activities for my students. As you know that in rural area, we can't access to every activity. So at school, we create extra activities, as one of it is guitar classes. And also we provide computer classes for the student and young people. As in rural area, we need to provide it to them before they go into the city, before they continue to
high school and university level. It is very helpful for them to do their assignment while they are in city. If not, they have to pay people to do this for them, and they have to pay for the computer and the people who work for them. Apart of guitar class and computer class, also we have extra activities for the school garden. And as you see in the picture, we use the coconut shell. We use the coconut shell with objective that we reduce plastic, and we want to take care of environment, better environment. As you see, we do the school garden with the model of permaculture. And this is the garden. We work with teachers and parents and students. We prepare the garden for growing vegetables and herb. This is the result of growing vegetables. And the garden itself, apart of growing vegetables, also we use it as a laboratorium life, where the student can come and use the garden as a laboratorium life to study for science or maths or any kind of the subject outside of the classrooms. And for school garden, we train our students not to use unorganic compost. We train them to use organic compost. So it will be very good for our environment and our earth. So our responsibility is to take care of earth as a mother who carries us every second of our life. This is the one of activities we rise, we create, and we gather in all the schools around Baguia for 34 schools for science competition. A part of science competition, also the objective is to set up the good relationship between schools, students and student, teacher and student, and with teacher, so everyone can share the experience and knowledge from different schools. As you see on your left is one of the school, in school affiliate, Alita its name, and you see they sit on bamboo stretch and on earth floor, and I organize with my other friends of teacher and community and local leaders to construct the new building for the school, and they will use the new building and will have better learning. And as you see in Baguia, it is up mountain. Every January and February every year, it is a very bad situation for us. It's always happen hurricane or big wind and destroyed everything, destroyed the house and school building. And this is one of the school building of the affiliate I take responsibility for. And you see the roof is off, but we work together with community and friends and local government. We renovate the roof. And as you see in rural area, it has no toilet, it has no water. So water and sanitation is a big problem for us. So this is also one of the responsibility as a teacher in community and schools. We work together and set up toilet for schools and community. And after set up the toilet and toilets at the school and community, we also have a responsibility to train them how to use toilet and how to wash hand. So this is the wash hand training we have at school, and in your country, 10 countries is different. You
your tap is on, water come out and you wash it. But in Baguia, we need to create how we set up the things to wash hand. So you see, we use or recycle the container, and then we put water, and every morning students fill the container and then wash hand. Apart of washing hand and activities for students and at school, I also work with my community for meeting and organizing for the activities. One of it is the finance cooperative, to help them how to save money for their children's education. And as you see, we are in mountain and we have no access to road, and everything we have to carry by hand on the head. So this is the water tank. To deliver to schools up mountain, we have to carry, as you see in the picture. And this is also the water tanks. I spent the money from the PMCA to support my community. So it will use as a water and sanitation for toilet, but also for school garden, but also for drink. And the money, 10,000 I received in 2017, apart for water tanks, I also spent on schools. So not I decide to spend. When I receive the money, I go back to the committee of the teachers. I say this is the money. So then the committee of the teacher decide what we spend for. So we spent for the water tanks, electricity installation at school for 8 classrooms, protection for the windows and doors at school, and also we buy water bucket filter for every school, so they don't need to bring aqua bottles into school. And my school is prohibited that no one can bring water plastic into school for 5 years now. So we start to make everyone understand that we need to take care of our environment. So this is the way how we work, and also the water installation connection that I work with my community and local government to have connection and install water from spring 7 kilometers long into Baguia town. And you will see the next picture, that how everyone line in the big queue to get water. And our school manager, what time the people come to get water. If not, then we fight because water is not enough. Apart of the other activities I mentioned for my community, I also have another activities, is trekking activities, where I organize the trekking activities into community. All the trekkers going into community, and they spend time, so the community get benefit. The benefit of the trekking is the cultural exchange, education, hygiene, nutrition, and economic development. Where the trekkers going into the villages start to think. In the beginning, they only have temporary toilet. But then the next trekking happen, everyone think, and our responsibility is to educate our community. So every stops, they have permanent toilet now. And also, we educate them about nutrition, hygiene, how they wash hands, and how we prepare food. And it is the education we provide into our community. And also the economic development, because trekkers going into community, they need porters or helpers to carry their bag, and they need to pay or get payment for that. And they need to pay for the food and accommodation they spend into communities. So this is the development of economy from the trekking activities.
And as you see, the previous slide is also the previous one. Yeah, so this is also the activities is a cultural exchange with trekkers or activities trekking. And I also will working with my community for food preservation. And I got one of the present from Dr. Krisanapon just recently visit to Dili and gave me one of the food preservation, very nice. And I want to create this and to continue for food preservation in my community. And this is the community garden. I want to work with my community as I work with my school to make sure that as a permaculture model and use organic compost, not unorganic. And this is the result of the community garden start from last July. And this is the community area. You see there is area and space, but it is not useful using. So we need to work with community to make sure that they can plant trees or growing the vegetables. And this is one of the program I work with my community to plant more trees to reforestation. So from a program we named With One Seed, I work with my community until now we plant 150,000 trees. We plant around Bagia with 900 farmers. And this is the forest expedition where the activities we bring students from different schools and community and parents so they can share the experience and knowledge what the function of the forest or of the trees. As you know, in Bagia is rural area, no hospital. So we need to use forest as a medicine, but also we use the forest to get food when we are in farming. We have no supermarket to buy. So we need to go into forest, and one of my life with my children, as I have 20 children at my house. So if I have no money to buy vegetables, I get my children go into forest and get some leaves from there for my food. And this is another activities for the trees and forest where the people come and learn together about the forest. Thank you very much. I have to say that when we went to this school, it's a graduation ceremony. It's the first graduation ceremony for what we apply, the G12 grade. In the Philippines, only 4 or 5 years ago, that they expanded basic education from 9 or 10 years ago, 10 to 12. So this is quite an achievement for the Philippines, considering that they have so many thousand islands. We have tens of thousands of schools scattered on so many thousands of islands. He invited us to present the diploma to the school graduates and shake hands with the students and the parents. And after this, I observed that the hands of the students are very soft, but the hands of the parents, the students are soft, but the hands of the parents are very coarse. They are hands of farmers, of workers. It shows that parents everywhere struggle very hard to send children to be educated. Parents work for children. That's the message I get from Jesus' school. For Leo, I have to say that, sorry, Leo is single but has 6 children. I think 4 or 5 of the children graduated already from university. And on top of that, she raised another 14, 15 children, fewer children.
So she has to feed something like 20 children. And basically, Timor-Leste people, they are not agriculturalists yet. They are what we could call gatherers or hunters. So they gather things from the forest, things like that. So she's trying to turn this way of life from being a hunter-gatherer to an agriculturalist. We don't have that actually in the other 10 remaining countries. To get to her school from Dili, the capital, it took us 8 hours on stony roads, 5 hours along the coast, and another 3 hours up the hill, to get to her school. And Timor-Leste runs a system with cluster of schools, like what Leo said, that she looks after 9 or 10 schools. 9 or 10 schools. So one director, but with 9 schools. And as you was trying to explain, I asked her, เกียรติเอาไปปรับตรงไหน how do you ก็ปรับต้อง manage ปรับไปใส่วิธี look นี้ครับ after children? It's basically self-sufficiency. She said that children collect things that they can eat. I said, how about starch, starch food? People in Timor-Leste, most of them do not eat rice. They eat starchy tubes like mante, man. So they grow mante, man. I said, how about your 20 children? He said, yes, they have to. She herself has a plot up the hill to grow this mante or man for a big family. A big family. So these are, I think, good examples of teachers can contribute, can change the life of not just students, but the villagers that those around where they live. Let's give them if we can.